Kiambo tekieno, akitata kimama, ndumba yomatoko, mono wa mwaneno, mono wa mpangeno, mono wa nlekeno, mono wa nkundieno. Ngizi didi aka mpasivo, tuwa moke na kaka, mwamundi ingeto ya kikongo, ingeta mono, mwamundinga kikongo kaka ntoma moke nenanga kadi, indinga kisinsiketo, indingeto, indinga bankakazeto, idina votu fete ovuvanga mpasivo katuvila kaniko, pasivo kaifu kimpeko. Bana bazevo veki kongo kanchi ntoni be monanga lukatu lentoni. Bana mpika bazevo veki kongo kukanchi bana benavo yentato alongo keki kongo. Luiza lalandange video zame pasivo luazayanga fioti eki kongo. Kanchi mteteto antike moko kieto kindete ovava. Ikulu fofesanga vo tuenda eto onso no mna kanale eto YouTube ndinga zeto. Tuenda kudisonekesa omwamuna mpasivo omwamuna muna tukala vangila kikilu live zina zantangwanda omwamuna kade ngindu myamemina vo omwamuna vote antikido sadela mwamuna kanale eto YouTube yeno akimpangizami yeno akitate yeno akimama vo diambu na diavo moko unakia vo mpasito amoke na enkangwa onto anza mvimba bana bevova kikongo yeno lukumbokela muno ngizidi mvo mbokene kyo emoko ekyakina unonge okumvani nakyo tumoke ne mpasivo twawamalo ngimeno mpasivo lwavane ngindu mieno idina vo tuende itonso no tuenda kudisonekesa muna kanale eto ndinga zetu muna YouTube ingeta ntondele kikilu bana baonso bekwenda kwa kuna kudisonekesa wawu ngizido wauva diambu dindeto vava samu ndeto vavo unavo gyuvula mpangya zaya gyuvula mpangya zaya kanti tufete zaya nani tutagyuvudile diambu idi navo pangizame ngudizame masemame yebaleke yena onso no luzibulo matu mpasivo lwawa gyuvula mpangya zaya gyuvula kakuna kwani ko vonsiku kensiku ko voku zaidi ambuko gyuvula fete gyuvula kanti muna gyuvula fete zaya nani ngita gyuvula ediambu kadi ndonga ingi yavandwe nkisi ndonga ingi basimbe nkisi mukondwa kwa zaya diambu dianki gyuvula kuingi wele gyuvula kanti wele gyuvudila muntu kele gyuvudila mambu muntu ndo ayuna kisi kwa nikena miao ovu nkisi kwa nikasimba kanti kinangeyo kwenda vukina vugyuvulola kaka ozolango gyuvulola kekufovesa voka diambuko vingila ya songesa wei mvangilango mambu mami ndonga kikilu kinakaeza susumuka yani vo timbili kale nkisi kanti kiazao kovo nkisi yidina vo gyuvula mpangya zaya kanti vana fulu yetu tusadilanga vana tuvuende mfinangani zetu tutalango mama kakalenda mumona kwa nikaka umumeso kantenwa kauvovele kwa nidiambu konwa kauyuvuisi kwa niko kadi ovavancantangwa mama yingi kikilu meno vavancantangwa vanu sadilanga vumuntu usalanga yani vumona aka kantanguza ontono yani kako bokelwanga yani kako toma zolwanga yandi kaka nge boso kuditala uvovele kikilu nki kinkondolo kinandemi bokelelwanga nki kikondolo kinandemi monteselwanga vana fulu nge no mona mpile ya inavo onkuwa kuna yandi yani ukako omontanga vo monteswa yani kako bokelwanga nge kubokelwanga kusokwenda vavyo wa ugyuvula bikaya yuvula nki diambu dianki nge yozolelwanga kaka diambu dianki nge kaka umantiswanga diambu dianki kadi kuzeko ngatu titiki yanike na kiao ngatu mpungu yanike na yao ngeyo kuzekwa huko ngeyo kuzeko
na ukwenda gyuvula kaka na ukwenda gyuvula ntima yani muntu lumbu usuka vo ntima usukile abika ya mvovesa o kaka kanti kekuvovesa o kovo mono vandwa ya vandu mono kisi ya simba kekuvovesa o kekuvovesa kaka vo wiza kake twavangena ovo bake bukwe diadi ndatanga kake fule kyaki bosi kwa kumona vo mana usinga mona bosi kwa kumona ngempe kinavo kuzekwa kudiambuko utamona kaka vwa nkanda nkatu wani kaka kamvene ngenda tanga kanti no lwako kwa kuna no tango mama na kyongolo okotelemo ovende nkisi nge okuzeo kovo oyanchikidikale okote enjila zina zambi idi navo pangizame tuzayange fulu tufete kwenda gyuvudila tuzayanga nani tufete gyuvula vene ngudi mosi wavande nkisi mukondwa kwa zaya teka batekelenge ibakundi wakina voteka batekelenge lile kwa ina baele batekelenge sumba baele yusumbanga kina baenda sumba ngele kwa yao wao yani wakale njimbu zani yani mmoso kwa njimbu izandi kwandi kanti kwenda kita be kwendanga bele kita kima bakitilingi konto kima bakutidio kwa kuna kakalavo masavo kakalavo nsafu kakalavo malala kakalavo lumantu kakalavo ndungu konto solo kaka bawe ene kwa kuna ubasumba wavo ensolo miamina basumbi dingi vumizingi dio munzila gola myakele gola ndeti lumantu ndungu eyo yolle kwa matungulu ndembe eyo yolle kwa yaonson ibasumbi dingi wow nabatulo mukalu mpe munanzila ntangu zanka kai fuidi iluaka ngo kwa kuna leko yanka kai mene gola yanka kai woleleko yokwa nikaka tekele kancho bantu kakalabao ka kitidingi bau ya wele kwa ya kaya wolelenge ko kyakalavo nsafu kyakalavo kadituse vo nsafu vo kyukusa kya ingi kinavo nsafu gola zigola kanti yao kyakalavo nsafu masavo kyakala ndembi kyakala elle kwa onto no ya ina vo ke izolanga kyukusako gola igola kanti yao kalu dilenda vanga mingu la mvimbo munzila elle kwa kaigola ko kanti yani le kwa gola kaka ya olelenge wao wakamone mpile ya ina yani vo bika ya yuvula embute kadi yeno lo yantikin solo wau ntama lo yantikao mono yeno ya isa guano kwaku mun solo wa weyu yeno ensolo eno kanikutu lumingu lwa mvimbo munzila solo ene kaugola ngako ngudi ya ina yani vo kavena kani diambuko mpila mosuko tukaka tusumbilanga kadi ikizeko ebi ako nkibi golela nga kaka yani mpe kazolele kaka vuanda ukazolele kaka kanga nwako igyuvu sakaka kyakala lumbu kimose ngudi ya ina untelele vo yani vo wange kuzeo uko vole kwa usumba nga mpaku fite yani vo ya fite mpaku kwa nani yani vo umfene kute untadi isi vo nge kuzeo uko vo vavata janga niwele vo kuvuidi ntoto ko vavana fite kwenda mmoke na ubantu bene ntoto bavene ntoto ngeyo wafatanga vo bakidie mbongo lukayane ye mfuma ntoto nge kuzeo uko yani vo nje kwani mwa yetu mpe wao kinavo nsolo tukuza sumba nga tufetime fiti lange mpaka tuenda kuna kwa tata nengandi yani ufiti sange mpaka yani vo mpako kadiambo kondolo bele na baendo kwa kuna fiti sempako tate jadina yovo nge mwana nkiwizi sosa
yani vo tate ngudio ndo atutekanga yani mvovese vongeye yofitisa ngemphaku yalle kwa tusumbanga pasivo kayiwodi ingiko yani vo yi bido nkikutu ka vovavo tutu na wawe yani vo yi ngine ntutu bintutu kakalabyao bya fyoti yomaza mnakati yani vo tiako momaza undatina umvane ntutu utieko maza umvene ntutu etata gyadina dikotele munanzo wadi akota munanzo wizidi entutu wazala yomazo umvene kene yani vo bako wa ntutu vo sumbide le kwa yako mwanginini angamaza nalle kwa ina sumbide kanti zayanga o wa ntutu bantu bezadi sangao kadiambo ko yani kama unakaka maza mankatu maza kwa nikaka ketamona kanti kiongolo okotele kale njwanganga kiongolo ovende kale nkisi yani kaze uko otate diadina umvovesevo wiza vomaza mu mamene wiza kumvovesa weyo mwenene maza mpena mamana yani wele yani vo pape maza mamene ngizibaka diaka wakamvano mana maza umvene diako maza obaki de entutu ankaka umvene yani vo baka wa ntutu nataku nanzwaku ndazadisa yemaza yani mpe yani kayuvu dikaka vo maza nzadisa kwe mbaki la mukadi maza kwa ngeye kutunkuza mbaki la kayuvu la mpe kwa nikaka nakana takaka vo ontutu wa una bamvani kina kawakala emaza ko onete kunanzo lumbu kwa nikaka kaluaka kunanzo nzwa onte yiyelele yani kwa nikaka wakala mboto bana baya kakala ba yani kwa nikaka wakala mboto yakala yobana ba onto bayelele lumbu kwa kaka mwana nzolo fuidi yani kazeka kakonto kwa diambuko badidi dio mwane bazikidi ngonde tanu kakazaluta mwana nkaka diako fuidi kina kaenda wa kwangu dindo ayuna kadi mame nkia mambo kadi tukaena tinagake entutu wa munanzwame nzoami ya nikuka wa utala kutu mambo ngitamone yani vo wakuzeo okwe omaza mama nakavovesanga vo maza mama bantu bezadi sangam ngekuzeo kovo o mama nakemaza ko menga yani vo menga mono kya mona menga ko maza mono ya mona yani vo haya zayanga odu bantu bezadi sanga odi songelevo bantu mpefete vani kinana yidina vo pangizame eki moko tuzibula kikilomeso ka muntu awontso konge utamonavo muntu oke navo makalu manike nama nzimbu tiaka yovo leko ya ntalu vuata ngevo yani nzambi kikilunze muno nzambi kanzeko bika ngeye tato vangila nge mwana ndumbo vangila boso kwenda vande nkisi mukondwa kwa zaya idina vo tutomatalanga tutomakengelelanga nani fete gyuvusa nani fete toma gyuvusa kikilu vana nkalanga vana nsadilanga vana ntekelanga nani kumoni kwa kukovo konso ya muntu utamona ovo njimbu kenaza ovo yi muntu kwani wakanda gyuvula kadio nongu diendo ayuna obana babole bamvimba bafwa mukuma kyanki kakondo kwa zaya kwenda gyuvula kaka wow obana babole bafuidi oyakala mpena kawa kakavo obana obobo bafuidi ngudi wa isa yomaza ngenda bakilokuna olongo mpelu fuidi yani ngudi wa na donki ya onzo ifuidi kaka enjimbu mpeka kitidi kasala diaka enjimbu ko enjimbu zimene obana bafuidi olongo lufuidi dinavo ketu yuvu sanga kwa ingi ko vo gyuvu sezele gyuvusa tula makungu no makovantoto yuvu sanzambi ketu yuvu sanga kikiluko bantu ba ingi kadi nzaya imambu ina eki akimoko nkele kyao mmoka yoyene muna lumbu kya unu
vonzambi kutuvana dia kengolo, vonzambi kutuvane mwela, bosinku iza dia kampasivo, ngiza tuamokena, mwamundinge twa kikongo, yoyo, luto masala.